Ah, bana, Mak Mudo? Iyo, Mak. Ah, babaliak sajo di mano, Mak Mudo, eh? Jadi, Mak Mudo, Mak Mudo, jadi, sepatah-sepatah kato, Mak Mudo, eh? Iyo. Assalamualaikum, sakali gawa baribu ampun, ka ulu apo ka anak ambo. Bana. Mamohon ampunlah ambo di bawah kaharibaan sagalo tatuak bapangulu. Bana. Nan duo tigo gadang basa batuah. Angku nan sadaulat di pangulu nan sadinyo, di madin nan saagamo, di manti nan sapusako, di balang nan salimbago. Bana. Pambilang ambo lampai, panggali bakuburan. Bana. Pambilang bukan ambo tambah pandai, kato manjadi pasambahan. Bana. Takuiklah ambo ka manantang sarato manggeliangkan, karano limbago dengan mudo nan capek kaki dengan tangan. Baiak hati jaraniah muko. Bana. Adat balayia banan kodoh, adaik bajalan banan tuo. Adaik barundiang di nan pandai. Baiaklah rundiang di mandaro limbago kato. Bana. Baiaklah rundiang di pitatah pihak badan diri ambo. Yo. Bah manyambah di urang pasiak, kato mangato di tampek. Bana. Antah takato nan tidak, antah tasabuik nan bukan. Salah jo gawa mintak diubahi, dibuek panjang mintak dikarek, dibuek singkek tolong diubahi. Tanang-tanang biduak si Malako, anak rajo ka pamuko. Bana. Nak jaleh biduak ka diarahkan. Tanang-tanang Datuak sarupo kato ambo maanta pasambahan. Bana. Lamo ambo di marambah, antah tarambah di rambutan, asak lah putuih. Bana. Lamo ambo di manitah, antah tasabuik nan bukan, asak kato ka nan bana. Bana. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mubassaral muslimin wastaghfiruhu rabbukum wa tubu ilaih. Wa atiullah wa atiur rasul ulil amri minkum. Bana. Tatkalo alun baru balun, awal pun balun, akhir pun balun. Bana. Samak samato lagi pun balun, aras dan kursi lagi pun balun. Mako tagantuanglah langik tak batali, tahampa bumi tak bapusiang. Bana. Ka tampek makhluk Allah Ta'ala nan bak pitatah kato adat. Iyolah sarawik nan dahulunyo dibari bamato duo. Yo. Iyolah lawik nan dahulunyo kini lah manjadi pulau paco. Bana. Mulo ka baulu sarawik itu gajah amat dikurani, gadang ketek dibari banamo. Bana. Mulo ka baku lawik itu kandak Muhammad dengan Nabi untuak ka tampat umatnyo. Yo. Sikaduduak sarumpun duo rumpun tumbuah di dalam parambahan. Bana. Kok duduak ambo mohon ampun, kok tagak ambo maanta pasambahan. Bana. Adaik kancang basangkalan, adaik arah balandasan, adaik kato batumpuan. Bana. Batumpuan ka sapangkalan kato karajo nan baku. Yo. Sairiang balan jo barambah, singgah ka sumua pulang mandi. Yo. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali, kumbali juo pado Mak Mudo. Bana. Apolah ruponyo titah disambah nan ka dikumbalikan ka Mak Mudo. Yo. Kok dicari ujan nan barasa, paneh nan bamudo, panyakik nan barasa. Bana. Tantang pakarajaan kini nangko. Mak iyolah alek sabalah pulai namonyo. Yo. Nan bapituah mamak juo. Anak kalau dalam buluah nan talatak di ateh param. Kato gurau manjadi suduah, kato kucikak manjadi muatan. Yo. Mako manyatolah firman Allah Ta'ala, "Al-malu wal banu zinatuha fid dunya." Yo. Bamulo anak dan harato adalah pariasan di ateh dunia. Bana. Jikok mandapeklah kito anak silaki-laki bak manaruah taliang di mantiko. Bana. Jikok dapeklah anak silaki, anak si parampuan bak manaruah intan dalam padi. Bana. Mako jatuahlah kawajiban nan limo kapado ibu bapaknyo. Yo. Partamo turun mandi, nan kaduo akikah, nan katigo sunat rasul, nan kaampek masakolakan jo mangaji, nan kalimo mampasuangkan anak si parampuan. Yo. Rupo sakarang kini nangko, pihak kapado silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Bana. Bau sapanjang hari, dek niaik sapanjang malam. Hari baiak kutiko elok lah batamu niaik jo mukasuik. Bana. Diagak niniak jo mamak, mangko tasalanggaralah nikah kawin anak kapanakan kito nan banamo si Rizki. Yo. Gadang ketek banamo, gadang bagala, gala dibari mamak si Rajo Ambun. Bana. Dengan si Lusi. Yo. Kini iyolah sadang bungo kambang sawo, takambang angin tibo, ajuang balayia di musimnyo. Bana. Sabuang tasetak di galanggang, ayam cubulang dek juaro. Bana. Lah batamu niaik jo mukasuik ibu jo bapak, niniak jo mamak. Yo. Mako manyarulah baliau kiri jo kanan, ilia jo mudiak. Yo. Barang manyubarang. Bakawan bakaluarga, basanak basudaro. Yo. Dalam kampuang jo nagari. Mako tibolah saruan baliau kapado kito. Yo. Kami nan turun jo kain nan sacabiak di baju nan di dado. Yo. Datang kami alah babondong, baduduak kami alah baselo. Bana. Auih alah dibari aia, Lapa alah dibari makan. Ya. Kok aia raso lah sajuak, kok makan raso lah kanyang. Ya. Sipuluik jo baju jobang, urang bari jo baju tigo. Ya. Dituntuik alah datang, nan dipanggia alah lah tibo. Ya. Apo adaik sumandan-manyumandan, dihasilkan siriah nan sacabi atau pinang nan sabuah. Bana. Ataupun rokok nan sabatang. Talatak dalam carano. Ya. Siriahnyo alah kami cabiak, pinangnyo alah kami gatok, ataupun rokok nan sabatang. Ya. Baa kok raso rokoknyo? Raso rokok sabatang alah pulo kami iso. Baa kok raso siriah tuan, iyo, siriah mamak iyolah manih, manih tapi sampah dibuang, kalek lah tingga di rakuangan. Bana. Baa kok raso rokok, iyolah baiak harum rasonyo. Asok manulang ka utaro. Iyo. Baa kini nangko. Dek mamak alah cukuik samparono, cukuik nan indak bakakurangan. Bana. Kok hari lah basentak malam, malam bajawek dengan siang. Iyo. Sabab pituah mamak juo. Iyo. Urek kamumu, urek selo, urek lalu ka patipuah, giriang-giriang di pamatang. Iyo. Datuak di pangulu lah nak maurak selo, malin di pangulu lah maurak selo. Kami si banyak anak giriang di balakang. Aratinyo bana nak dilapeh dek mamak dari suci, muko nan janiah, sakian sampai nak mati mudohan. Sampai di sampurno. Sudah sampai mati mudohan. Ado ka sampurno lah diotok, lah dibilang bagi kami, itulah kato nan sabananyo di sampurno. Iyo. Indak jo sambah dari muluik, karangan ati sanubari, bari balobeh ka dituruik, ampun jo rila dipanuhi. Karano lah tibo pulo titah dari pihak caliak jamu, duduak nak maurak selo, tagak nak maayun ka langkah, bagayuang suruik ka pangkalan, sabonong nak pulang ka nagari. Mohon dilapeh di ati nan suci, di muko dunia kami tu, Sutan. Iyo, bana. Yo, kok itu, Sutan, ati bana, lah dilahia laki atok, lah dirusuik manjadi yo, Sutan, eh. Bana. Nyabab daripado itu, pihak kami si pangkalan, Sutan, eh. Iyo. Duduak surang basampik-sampik, duduak batigo jo balapang-lapang, Sutan, eh. Bana. Ati bana tak lupo nan tadi nak dialah kato pakai, Sutan, eh. Lah, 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 lah. Bapak. Lihat mana? Ya. Syukur jadi lah. Oh, mano Sutan Pono? Dalam beta lali ambo ko iyo kutidon, ati bana misteri bulik nan sabolong, picak nan salayang, Sutan Pono, ah. Ado kutiko Sutan Pono tadi, ko pandak dek baisi, pintak dek balaku, Sutan Pono, eh. Ibarat daripado itu, di pihak kami si pangkalan, karajo bapokok, Sutan Pono, ah. Ati bana mintak kami ka Sutan Pono basamo, ah. Yo, marapulai yo tingga, Sutan Pono, ah. Ah, tambahan daripado tu, Sutan Pono, eh. Ati bana dek kami silang bapangka kojo pokok bakeh Sutan Pono, yo ado nan taraso maraso, Sutan Pono, ah. Terutamo sakali tantang kadatangan Sutan Pono. Tibo ko indak tatapek tasapo, tagak indak tatapek taduduak, duduak tak tapayah dibayia, dak diisi di rumah, dak tuku di jangkau, Sutan Pono, eh. Ati bana mintak kami suko jila banyak-banyak, Sutan Pono, basamo. Tambahan daripado tu tantang minum jo makan, Sutan Pono, eh. Makan kok kurang konyang, minum kok kurang sojuak, Sutan Pono, ah. Yo, mintak jo kami suko jila banyak-banyak, Sutan Pono, ah. Tambahan daripado tu, dek kito jo Sutan Pono, eh. Arti bana ujuang jari samo ngan lidah, Sutan Pono, ah. Maklumlah kito sifat manusia, Sutan Pono, eh. Tak luput di kesalahan, Sutan Pono, eh. Banyak kato, banyak salah, banyak undiang, banyak sosek, Sutan Pono, ah. Ayo, dilai ambo mintak maaf, dibatin ampun dimintak, Sutan Pono, lah sampai nah. Sampai, Pak Ketua. Sampai. Ada perintah mengatakan tadi, kok ada kami lagi, kalau tadi tidak, lagi apa lakukan? Ya. Adanya sepanjang perintah Nanti mau tadi, yo tantang kadatangan kami. Yo, kok datang, lai capek tasapo, kok tagak, lai capek taduduak, kok duduak, lai taisi, yo, kan, taisi, yo, kan, taisi. Bari jo mati mudo. Ya. Kami minum jo makan. Minum raso lah kanyang, minum raso lah, awih jo mati mudo. Ya. Minum raso lah sajuak. Nampak di ruko, nampak rago, nampak mati mudo. Ya. Tantang suko dari dah. Kalau tangan ka diayun, kaki ka dilangkahkan, lah dahulu dari rumah nan mati mudo. Yo, sabari lai ka diimbau, Sutan Pono, Sutan Pono. Ya. Tibo nai, cukak tadagak tak samo kito isi, limbago samo kito tuang, Sutan Pono, ya. Ya. Tibo nai sabanyak 884.000, Sutan Pono. Kok satitiak nak balawikkan, sakapal lah kami gunokan, yo. Mintak tarimo kasih banyak kami, Sutan Pono. Yo, samo-samo, berkah, dah, nan si mambari dan manarimo, dah, nan mati mudo. Ya. Ya, tambah baitu, si mati mudo, yo, nan kito nan berpendapat dari awal sampai akhir, si mati mudo, eh. Ya. Itu lah bak biaso, si mati mudo, ya. Allah bersifat kadim, kito bersifat khilaf. Ya, kepada Allah kito minta, kito mohon kembalikan kepada Allah segala kesalahan, si mati mudo, eh. Ya. Kepada Allah kito bertobat, kepada manusia kito minta maaf. Kalau maaf, kito siko nan mati mudo, eh. Ya, biaso, Sutan Pono. Bak biaso, pakaian mati mudo. Jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.